Sisimiut illoqarfiata ilaani sallianiippugut. Tamaanga alakkalaarpagut aappariit soraarninngorsimasut ilinniartitsisoq Adam Nielsen nulialu overassistent Anna Siegstad Nielsen. Taakku alakkalaarpagut inuunermi ilaani oqaluttuartilaarniarlugit. Aluu, Aata. Aluu, aluu. Pulaarput. Tamassa, kangularlusi. Alakkalaarput. Ilanerussuaq. Qujanaq. Aata, siullermik illit apereqqaalaarlakkit, sumima inunngorpit? Uanga Qoorumiuuvunga, tassa aasaru aggustip 23-ani ukiut 70 qaangiutissapput, tassa Qoorumi inunngoramagooq. Aap. Taava ilannguakka oqartarput ilaqutariinni angiulliliallunga. Qanoq sivisutigisumik Qoornumiippit, tassami Qoornoq kingorna aamma inuerutitaanikuusoq nalunngilarput? Suu. Tassa meeraaffigaara 14 ukioqarnerma tungaanut Qoorumiippunga, taavalu tamatuma kingorna tassa qimappara ilinniartuunnguama Nuummi efterskolemi, taava kingorna højskolertaani. Kingornalu aamma allanut ilinniartuusariarlunga aamma Danmarkimi. Tassa tikeqqinngilara nunattut nammineq. Kisianni soorunami naaqqavigigakku ornittuartarpara pingaartumik aanatoqara taanna inuugallarmat. Nunaqarfigisattut qanoq eqqaamanerpaasarpiuk Qoornoq? Tassa pingaarnerpaatippara meeraanerput. Tassa imaattunni silattorninninngaanniit tassani kammalaatigut, ilaquttagut, aammalu angalaartarnigut. Una oqaatigilaarlara angutitat uani assermi tassuugunnguaq takusassatsinni. Ataata aammalu aataa taakkua eqqaamanngigalluinnarpakka tassa toqujaarsimanermik aammalu anaana taanna taakkunannga siulliulluni toqusimagami. Taava tassa aanatta qananngutigiit marluugatta najagiilluta. Taava aanaap perorsarpaatigut. Pissanaqaqaaq, qujanartumik umiatsiaqarlutalu umiatsiaqarluta tassa aasaanera tamaat. Iqalunniarlutalu pilisarpugut ukiussamut. Ungasinnerpaaq Iqalunniarfipput tassaavoq Nuup kanginnguani Qooqqut. Ullut marluk ornipparput soorunami arnaannarnik anguarteqartarami uanga kisima nukappiartaallugu. Aatsaat nuannarisarpara. Piniartunngortinniaraluarpaanga kisianni aamma tassa qajalukaallunga aqqanilinnik ukioqarlunga aamma imaattorluta. Qajalukkat sukkaniulluta kingusuarama tassalu ipingajaavillunga taamanikkullu qajartorumajunnaarpunga. Aamma piniartuunermut soqutigisarpallaannginnama. Soorlu allalunneq arnanut taamanikkullu qujanartumik paasivaat pikkorilaartuusunga taamaattumillu aamma suli meeraatillunga Nuummi. Aappaaguami apersortittussaalluta Nuummi atuartinneqarpunga angajoqqaarsaartaallunga. Tassa inuunerma taama ingerlappaanga. Taamanikkummi aamma soorlu ilinniarfissuarmi ilinniartunngornissami periarfissaqalereernikuummat immaqa soorlu tamakkuluunniit aqqutiginissaat eqqarsaatigisarsimassavat imaluunniit. Tassami. Uanga atualunneq nuannarisorujussuugakku. Aammalu una puigussanngilara maannakkumut immaqa sanilliullugu oqassaguma. Taavalu pitsaasorujussuarmik nalaatsortumik assut inuttarissaartumik ajoqeqartarpugut. Atualerninninngaanniit tassa apersortinnissama tungaanut. Taakkua pissutaasimappat uagut atuaqatigiit taamanikkulli pitsaasumik atuartaagatta. Aamma tassa qiasuutinni periarfissaqarpoq soorunami immikkut piginnaaneqalaartunut aamma. Taanna ulloq manna tikillugu ingerlappara. Anna, illit sumi inunngorpit? Uanga Sisimiuni inunngorpunga, inunngorsimavunga imaak. Taava marlunnik ukioqartunga ataataga assaquttamut niuertorusinngorsimavoq. Tassalu assaquttamiippugut uanga apersortinnera tikillugu. Taava assaquttaminngaanniit Sarfannguanut ataatakkut nuupput. Naammami uanga nooqataagaluarpunga kisianni tassa Aasiannut taamanikkut atuariartorpunga efterskoleqarmat arnanut taamanikkut periarfissatuarsuit ilaat. Tassa ukiut marluk Aasianniippunga. Taavalu Aasianniiriarlunga allanik periarfissaqannginnama tassa ataatakkunnut uterpunga Sarfannguanut. Tassaneeriarlungalu kisianni kiffaallatsiarnikuuvunga taamanikkut Ittukasimi pisartagaa ilinniartut ittuat. Taakkunani samani bungalowi najugaqartut. Taava kisianni uanga napparsimalerama taamanikkut puakkut akornuteqalerlunga aammalu tassami TB-mi. Aammalu kingornatigut tunukkut ajoquteqalerlunga. Taava ataataga noqqaassuteqariarami taamanikkut 49-mi Grønlandskommissionimut ilaasortaalluni Danmarkimut noqqaassussimavaanga aallarniarlunga, taava tassa Danmarkimukarpunga. Taavalu Danmarkimiikkama peqqissigama højskolimut, tassami folkehøjskolimut atualerpunga. Tassaneeriarlungalu taava qujanartumik Grønlandsministeriamut, Ministerie for Grønland imaak. Tassani ilinniartunngorpunga allaffimmi. Tassalu tassaniippunga naammassinissara tikillugu. Taavalu naammassigama 56-imi nunatsinnukarpunga Sisimiunullu pillunga gymneri allaffianut. Taamanikkut tassa gymneri nutaangajaasut. Taamanikkulli sulilerpunga tamaani. Taava aatsaat tassa 96-imi suliunnaarpunga. Tassa meeraaguit Sisimiuniinnaanngitsoq najugaqartarsimagavit, kisianni ataataga immaqa atorfeqarnera aamma nerequtaralugu tassa nuullattaartarsimannguatsiarpisi. Suu, tassa sivisunerpaamik assaquttamiippugut, taamanikkummi assaquttat inoqarallarmat. Taavalu Sarfannguaniippunga kisianni ukiut amerlanngitsut, marlussuit pingasut immaqa, ukiut pingasut minnerpaamik. Taava tassa napparsimalerama Danmarkimukarlunga. Aap, aata uterfigeqqilaarlatsigit, illit nalunngilarput ukiorpassuarni aamma højskolemi ilinniartitsisuusimasutit. Tamanna sioqqullugu sulerivimma aamma niuernermi arlaatigut imaluunniit suliaqarsimannguatsiarpisi? Taamaappoq, tassami 1948 qujanartumik efterskoleminngaanniit meerarluta taava højskolemi soormeeratta. Kisianni tassa seminariami ingerlussagaluarpunga. Kisianni uggornaraluartumik tassa taamani pisoqanngitsoorpoq. Taamanikkut inatsisitoqarsuit pissutaallutik. Pissutigaara tassa ilinniaqatitta ilaannik naartuutsartitsilersuarama. Tassa taamanikkut tamakkua Diavoluminngaanniit pilersutut, pisutut, immaqalu taava soraartaavunga. Kisianni aajuna oqaatigisassaq, qujanarluinnaqqissaartumik ilinniartitsisut sulineratigut, ilinniarfissuarmi ilinniartitsisut sulineratigut. Taava isasalerlugu annaanneqarpunga. Taakkua ilinniarfissarsivaannga. Taavalu 1950-imi taanna Grønlandskommissionen aatsaannguaq eqqartugaa. Isumaliutissiisussua naammassimmat Kalaallit Nunarpullu ammagaalluni avammut. Tassani nutaarsiassat inuusuttorpassuarnut ilagaat tassa Rigsdagens Grønlandsfondi pilersinneqaqqaarsimasoq atorlugu aningaasanik qinnuteqartuarsinnaavoq. Taavalu taamaalilluta Nuummi ilinniartitsisuusut. Taava suliniuteqarnerisigut. Taava qinnuteqartillunga taamaallunga akuerisaavunga. Tassalu Danmarkimiippunga ukiut sisamat. Ilumut taamanikkut allamik periarfissaqanngilaq. Soraaraanni tassani imaluunniit palasinngorniarsimagaluarpunga ilinniartitsisunngorniarlungaluunniit. Tassa taakku allallu periarfissaqanngilaq KGH-mi taava ilinniartunngorama. Taassuma iluani taava tassa Danmarkimi ilinniartunga ukiut sisamat. Tassalu Brugsforeningen iluanni. Aammalu taanna soqutiginngilluinnaqqissaarpara allamik periarfissaqanngimmat. Tassami 1954-imi nunatsinni aallarpunga Nanortalimmilu taava KGH pisiniarfiani pisortanngorlunga. Tamannalu peqatigalugu taava Danmarkimi ilinniarsimasakka Brugsforeningi pigineqatigiinnermut tunngasut ingerlassimallugit Nanortalimmiut suleqatigalugit. Taavalu tassa takisooq, sivisooq, naatsukullanngorlugu oqaatigalugu nunatsinnilu siullerpaalluta 1962-imi. Taava peqatigiiffiliorpugut H.C. Andersenip inuia eqqorlugu. Tassalu aprilip aappaani 1962. Taava aappaguani 1963-imi periaratta taava tassa pisiniarfiliorpugut. KGH taamanikkut pisiniarfia nammineerlugu tiguarput. Maannakkut qujanartumik Kalaallit Nunatsinni Brugsenit ingerlalluartut oqaatigineqarsinnaapput. Tassa taamanikkut Brugsenit aallartinneqarfia taanna. Suu. Taavalu aamma ukiap taassuma ingerlanerani 1963-imiuvoq. Ukiap ingerlanerani taava aamma Maniitsumi taamatorpiaq aallartitsisoqarpoq. Tamatuma kingornatigut tassa amerlanertuinnarput. Kisianni avannaani Aasianni isumaqarpunga aamma Iliussani aallartitsisoqaraluarpoq, kisianni taakkua tassa immaqa sikuusarnerat pissutaalluni taava ingerlasinnaanngimmata matoqarput. Maannakkut tassa Sisimiuninngaanniit kujamminiarta ilanngullugu illoqarfiit tamarmik. Nunatsinni sinerissami illoqarfiit aamma nuttarfigalugit tassa taava taamanikkut sulisarpit? Naamik. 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 Uanga nutsanngivippunga, Nanortalimmiippunga atamaannartumik 1954-iminngaanniit 1971-imi taava højskolimi ilinniartussarsiormat tassunga uanga qinnuteqarnikkut imaluunniit kaammattorneqarnikkut, tassa nuukkama. Taakkuinnaat najorpakka. Nueqatigiit iluani sulininni. Nanortalik aammalu maani Sisimiuni højskolimi. Højskolimi tassa sulileravit ilinniartitsinermi soorunami tassani suliffeqarputit. Ilinniartorpassuit ukiut ingerlaneranni aamma tassani naammattoortarsimavatit. Kisianni tassa ilinniartitsisut sulininni nalunngilara oqaasilerineq aamma allallu kulturi tamakku soqutigisaralluinnaratik. Eqqaatsiarpara aamma palasinngorniarnissat, ilinniartitsisunngorniarnissat, siullermik immaqa siunertarisimagaluarpara. Tassa imaappa suli kajungerisimannguatsiarpa ilinniartitsisunngorsinnaaneq imaluunniit soorlu palasinngorsinnaaneq? Suu. Taamaammat immaqa højskolimut saassimagunarputit. Taamaalluinnaqqissaarpoq. Allaat Danmarkimi ilinniartuugallarama aamma højskole, folkehøjskole arlariit atuarfiginikuugakkit, minnerunngitsumik Askov Højskolemi tassaniitillunga. Taava ussernartorsiortorujorujussuanngoraluarpunga. Tassalu Finn Gade, aamma taanna nunatsinni sorsunnersuup nalaani Nuummi ilinniartitsisornikuugatsigu taassuma kaammattuineratigut seminariumi pingajalluinnaqqissaaraluarpunga. Kisianni taamanikkut tassa ukioq affaannanngorpoq, ukioq ataasiinnanngorpoq, KGH-p iluani niuernerup tungaatigut ilinniarninni naammassinissaanut. Taava tassa Magnus Jensen eqqartorneqallatsiartartoq. Taassuma tassa oqarfigaanga aatsaat aallartissagaluaruit taava ukiut taamannersuit suli arfinillit, tallimat arfinillit Danmarkimiissaatit. Kisianni maannakkut nunatsinni nutaanngorsianersuup nalaani atorfissaqartippagut inuusuttut pikkorissut. Taamaallungalu tassa taanna ajugaammat tassa taanna pivoq. Kisianni ilumoorluinnaqqissaarpoq. Taanna unissutiginagu aamma atuarpassuateqarpunga tassa taava aamma takuatit. Imaattoq. Taakkua soqutigisakka ingerlattoorsimavakka. Tassalu aamma taamani pissuseq højskolemiilerama aamma taakkua ingerlatiinnaavissimallugit. Oqarsinnaavunga aamma ilinniarfissuarmi ilinniartitsisoqaratta pikkorissorsuarnik. Taavalu aamma oqaatigissavara Nikolaj Rosingikku, Aggu Lyngikku, Peter Heilmannikku tamakkua pikkorilluinnaqqissaarlutik ingerlatsisut. Allaat uerartarpunga immaqa kalaallinut siullerpaavunga. Uanga Kapisilinni niuertorujussuarmi ilinnialerama. Seminariami uanga peqatikka taakkua atuartunut peqataallunga. Allakkatigut Nikolaj Rosingip taakku kalaallisut malinnaatippaanga. Taamaallungalu aamma privatimik soorunami angusulluarlungalu. Taamaattumik tassa tamakkua aqquserngit ilaa qimavinnagit højskolimi pigama nukissat nutaat aamma tikippakka. Aamma pakatsinanngilaq. Ukioq qassit højskolemiippit immaqa? Ukiut 25. Ukiorpaalussuit. Tassami ukiut 100 kuarti ajunngeqaaq. Aamma ilinniartornikuuakka nalunngilara. Eqqaamavit? Aap, ilaa. Assuluai. Aap. Højskolemi eqqaamasama ilagaat, tassa oqariarivit ilinniartornikuullunga. Eqqaamasama ilagaat aamma pinngortitaassutsimut tunngasunik soqutigisaqarluinnartutit. Inumminngaanniit aamma nunarsuup pinngorneranut avataarsuaq tamakku. Suu. Sunaana soqutiginaqutigigaa illit taama tamakku sammitigisarakkit? Tassa uanga uppernarsarnerup tungaatigut itilaartut angujartortillugit. Tassami kalaallisut tamakkua atuagaatiginerpallaanngikkallarmata immaqaluunniit maani tikillugu. Aamma qallunaatut pisinnaalaaleriaraanni tamakkua aqqusaartorsimavakka pissutigalugu. Uppernarsarnerup iluani. Taavalu aamma pinngortitap iluani. Taakkua eqqarsaatit aallaqqaataanilli tunngaviusut imminnut assortuukkamik. Taamaattumik imminnut nassaarniartutut illugalusooq. Aamma pinngortitaliarnermut tunngassuteqartunik nammineerlunga ilisimatusaasarsimavunga. Tassalu paagillugu soorlu uppernarsarneq qimalaarlugu pigutta ilumoorpoq. Taava nunarsuatta avataarsuatta ilaallanngullugu pinngornera, upperisat pinngorsorusaanneraninngaanniit, pinngortisuusorusaanneraninngaanniit allaalluinnartuupput. Tassalu taamaallunga aamma soorlu højskolemi ilinniartut namminneq kajumissutsiminnik. Taava taakkununnga uanga neqeroorutinnut pinngortitaliarnermut taasatsinnut. Taava tassa tiimeqarsinnaapput, taannalu aamma ukiorpaalussuarni ingerlassimavara. Taannalu peqatigalugu soorlu atuakkat amerlanerusut suli pissarsiarigakkit. Aamma taakkunnguit ilinniartuusimasut ikiortiginerisigut. Taava aamma uanga nammineerlusoq aamma paasisaqarnera allavoq. Taakkua tamarmik højskolemiittuusagaanni ukua tiimit meeqqat atuarfiannisut, inuusuttut ilinniarfiginisut, ukua pensum naammassiniagassat taakkua atortitaanngillat. Ilinniartitsisoq tassani, aamma imminut qanoq soqutigisaqartigisoq, taassuma soqutigisaqartiginera pingaartorujorujussuaq uanga paasisakka taamaattumik tassa oqarsinnaavunga, aappilliallannangaluunniit, taama pissuseqarnera ilinniartuusarsimasorpassuup nuannaraat. Assut, soorlu aamma illit nalunngilatit taamaattoq. Anna, illit saaqqilaartigit, tassa inersimaleriartorninni taava qanoq ingerlaqqippit illit? Uanga tassa taamanikkut 56-imi nunatsinnut uterama oqarpunga Kimneri allaffiani sulilerlunga. Tassa taamanikkulli Kimneri allaffiani suleriarlunga. 75-imi, 75-imi aata højskolemukarmat, Danmarkslære Højskolemut. Taava uagut meerartakka marluk ilagalugit malipparput Helsingørimilu kommuni allaffiani ukioq qeqqa taamanikkut sulivunga. Taava tassani suleriarlunga, taamanikkut kommuni allaffissuaa taanna 76-imi atulerami januaarimi uanga tamaaniinngitsunga. Taava tikikkama tassani ingerlaannerlunga sulilerpunga kommuni allaffiani. Taamaasillunga tassa ingerlaannartumik sulivunga ukiut 42 tassami ilinniarnera ilanngullugu. Ukiorpassuupput aamma. Ukiorpaaluupput. Immaqa napparsimassimanngikkaluaruma taama iluatsitsisimatiginavianngikkaluarpunga taamanikkut arnanut periarfissat annikippallaaqimmata. Aap, aata oqaasilerisarnerit aammalu taallialerisarnerit tikilaarusuppara tassa oqaatsinik sammisaqarneq aamma illit. Ja, atuinerlu pingaartilluinnartuugatit taavalu aamma saniatigut taallialerinermik, ja, sammisaqarputit aamma oqarputit atuakkanik sammisaqarneq assut soqutigisaralugu. Taallialerinermut tunngatillugu, suut aallaaviginiarnerusarpigit ukua soorlu taallanik allataqarniaraangat? Uanga oqartarpunga taalliarneq taanna uanga inunnguuserisimassavara pinngitsoornagu. Pissutaavoq anaanama qatanngutaa Aapalaat Abraham Abrahamsen ataataalu uanga aataaraara, anaananinngaanniit aataaraara Jefta Abrahamsen. Taakkua taalliornermik nipilersornermik piginnaassuseqartorujussuupput. Qularnanngitsumillu tassuunaqqullugu uanga anaananninngaanniit taalliornermik nipinik ilaallanngullugu kingornutaarsimassaanga. Taamaattumillu tassa taamaallunga Meeqqat atuarfianninngaanniit ineernermi inuusuttuaranngorninni soorlu tamakkua qaffattutut ittalerput. Taanna ilinniagassaanngilaq kisianni inuup nammineerluni soorlu piareersimassagaa. Taanna uanga ingerlateqqiinnarpara allamik naamik. Uanga eqqaamalerpara taalliaqqaara Nuummi Efterskolemiilluta. Asanninnermik tunngalaartut taakkua eqqaassanngikkaanni. Aqisseq. Tassa taalliaqqaara tassa Aqisseq. Aqissip ila upernaakku ima qaqeqqaarluni, qaqeqqaarluni. Upernaaq seqinersuup sipporaakkummaq sikkun tassa taamaalisarnera. Taama tassa asannilarneq ila nuliarna angutiviartaat taanna aappaluttunnguani ilasarnaatillit. Tassa tamakkua qiimmallutik pileraangata. Tassa asanninneq upernalernerani asanninniaqqarninnguat. Tassa taanna suna immaqa aamma uanga taamanikkut nertitimasimagama. Tassa asanninnermut tunngatillugu Aqisseq taalliaqqaarpara. Tamatuma kingorna tassa Kuuttut ingerlannerput. Qujanartumik. Aamma manna tikillugu taamaalioruttorpunga soorunami. Tamakkualu aamma katersorlugu ilaa siulliit. Imaat saqqummersippakkit maannakkut arlassaat taakkua suliaratta taava soortikkugut. Qassinik immaqa saqqummersitsivit? Ataaseq imaluunniit? Ataasinngatsiannguaq. Tassa taanna Qiviarneq. Maanna tassa ingerlappara taanna aappassaa. Takuat piffissaraasi ingerlalertormat maannakkut tassa ukiorpassuit sulereersimallusi soraarninngorlusi utoqqaliartornersi tassami eqqissillusi atorujoorparsi. Apererusunnaarsinnaavoq soorlu taamatut ukiorpassuit sulereerluni suliunnaarneq qanormitaava misigisimanarpa? Aata immaqa illit siulliit. Aap. Uanga suliunnaavinngilanga. Aap. Qujanartumik. Aamma suliunnaavinnavianngilanga. Soorlu oqarsunga maannakkut skrivemaskineqarlungalu qarasaasiannguamillu aamma atortorissaaruteqarlunga. Maannakkut tassa ingerlappakka taakkua suliunnaarnerunngilaq. Tassa pappiarsornermut tunngasunut suliaqaruttuaannarami taanna. Taamalu aamma ulloq manna tikillugu qujanartumik højskolemi suli timelærertut atorneqartarnera assorujussuaq nuannaarutigaara. Aamma taanna inuussutaavoq taappoqarsinna. Tassa imminut suliarutsinngilatit naak immaqa ullut tamaasa taanna suliffiusartut ullaami ualimut sulisarneq atorunnaaraluarpoq. Taanna atorunnaaraluarpoq soorunami. Ilumoorpoq aamma maannakkut utoqqanngornitsinni marluinnaavugut meeqqagut tamarmik tigeraarput, tamatta immikkoortuni meeqqagut tigeraarput aamma isumannanngillat qujanartumik. Taamaallalu tassa uagut ullaami unnummut taakkua suliassagut ikioqatigiillutalu, kammalaatigiillutalu, asaqatigiillutalu taava ingerlakkatsigit tassa. Aammalu imatorsuaq nappaateqassanerata qujanartumik. Taamaattumik tassa tamanna ingerlalluarpoq. Aamma taamannissaa naatsorsuutigissavarput. Ila. Anna illit qanoq misigiviuk suliunnaarneq? Soorunami immaqa aamma maannakkut suliaqalaartuartassaatit assassorneq aamma ingerlattuartarunarakku. Suliunnaaqqaarama ajorpoq. Tassa nuannerpallaanngilaq. Tassa ullaakkut iteraangama aamma taama sivisutigisumik sulissimalluni aammalu naalagarsiortuaannarluni pisimalluni. Ila uagut naalagarsiornerup tungaatigut perorsagaagatta, naalagarsiortuaannaratta. Taava ullaakkut tassa eqqarsariartartorujussuuvunga isumaliorlunga tassa suliartussallunga. Aallaqqaammut tassa taamaappoq. Kisianni tamatuma kingorna sungiukkakku suleqatima aperigaangannga suliunnaarluni qanoq ippa. Uanga akisarpakka aallaqqaammut ajoraluarpoq kisianni massakkut aamma nammineq naalagaalluni nuannersorujussuuvoq. Tassa piumasaannatsinnimi pivugut massakkut. Taama oqarutta immaqa. Kisianni suliassaarunneq ajorpugut, pisassaqartuaannavippugut. Aammami tassa taama soorlu peqqinnermik tunineqarluta pigatta illup iluani suliassat allallu assigiinngitsut pisassaarunneq ajorpugut aammalu uanga assassorunnaassananga naammassigaangama suliassannik. Ippassaq alakkatsiarama aperiartorlunga pulaalaarsinnaanerluta. Tassa alakkalaarsinnaanerluta. Aatsaat illit oqaravit ukioq manna 140-liissallusi, tassami ukiussigut marluullusi taakku. Tamassi 70-iliisussaannguatsiarpusi taava? Suu. Tulleriisuarluta. Qaammat ataaseq. Aap. Tassa taamaattumik taamaalilluni 65-iliigatta. Aamma taanna tassa ataatsimoorluta ila taama immikkoorluni festeqartinnialaarluni akisoorujussuuvoq. Taamaattoqassanngimmat aamma Danmarkimi ilaqutaqarata uanga nuliani siullerminngaanniit meeraqarama taakkua Danmarkimiikkama arlallit ernutararsuakkalu. Taakkua annalu aamma ilinniaqatigisimasai efterskolemi Atsaluisa. Aamma tappakku taava illuaqarlunilu. Tamakku ikinngutigut tikillugit ila. Taava qaqqusigatta 2 gange 65 år, tassa ukiut katillugit 130-liinnissatsinnut qaqqugatsigu. Tassa taanna taamaalissagoonerpugut aamma maannakkut. 100, tassa ataatsimoorluinnarluta. Aap. Ila. Tassami aamma kisitsinermi aamma nernutararsuaq maannakkut aamma ilaatigut atualaqqaartussanngortoq. Taava oqaluffigisarpugut 2 gange 70 qassiua, suli nalugaluarpaa kisianni. Uagut oqaluttuutinnartarpugut tassa katillugit 140. Qujanarsuaq maanga pulaalaarsinnaagasi alakkalaarlusi. Ilissilu? Ilissilu. Aamma qujanarmi aggerassi.